Nou bilten nouvel an Kreol pour sa Dimans le 25 Novanm, soyez bienvenus. Nou konmans avek bann gran tit. Labank Devlopman e SeyCCAT pou zer sa 15 milyon dolar ki Sesel in gannyen anba progranm Blue Bonds pour bann proze soutenab dan sekter lekonomi ble. Parti Lepep i sanz son non pour aprezan apel United Seychelles Party. I osi annan en kod etik ki dir i etabli en standar konportman tre o ki tou dirizan sa parti sipoze swiv. Miss Turf Mozambique, Eliza Filomena Munolin i Miss Turf Africa 2018. E lafreyer, en sirplis dan prodiksyon petrol in fer pri sa komodite desann par 30 poursan apre ki ti'n monte tou dernyerman. Nouvel an detay aprezan. Dimoun ki travay dan sekter lekonomi ble pou byento ganny finansman pour devlop sa sekter ankor plis. Finansman i pour en valer 15 milyon dolar ki pou zere par Labank Devlopman e lorganizasyon SeyCCAT. Sa 15 milyon dolar i vin atraver progranm Blue Bonds ki ti lanse ofisyelman kot senkyenm konferans Nou Losean ki ti fer lafen Oktob Lendonezi. Blue Bonds i en linisyativ gouvernman Sesel e avek lasistans Labank Mondyal, in ganny finansman pour bann proze losean ki soutenab. Konseye spesyal pour lekonomi ble, Philippe Michaud, in dir ki dan sa 15 milyon dolar, 12 milyon pou dan laform loan ki bann endividi ou biznes pou kapab pran avek Labank Devlopman. I annan de konponan sa Blue Bonds. En konponan 12 milyon dolar ki pou ganny zere par Labank de Devlopman pour bann pre dan domenn ki labank pou etabli. Le bi se pour kontribye ver en lapes pli soutenab e pour bokou valer azoute, etsetera. 3 milyon dolar pou dan laform don e pou zere par SeyCCAT, Seychelles Conservation and Climate Adaptation Trust. Sa larzan pou servi pour bann proze e progranm konservasyon ki bann endividi ou NGO pou kapab soumet avek SeyCCAT. Se en lorganizasyon ki zer bann aspe lye ek Marine Spatial Planning. E i pe osi zer sa bann fon, ki bann don, aktyelman. I osi travay etrwatman, byensir, ek gouvernman, kot gouvernman involve ladan. E i annan osi sa ONG ki apel The Nature Conservancy, TNC. Kot senkyenm konferans Nou Losean, Sesel ti osi donn langazman pour ki Biro Santral Fisheries Transparency Initiative ki baze Berlin i bouz Sesel lannen prosen. Rezon det Fisheries Transparency Initiative se pour anmenn plis transparans e partisipasyon dan sekter lapes. Lo kote Sesel, i annan en komite ki apel Multi-Stakeholders Group. Kan en pei i siny en lakor de pes, i enportan ki sa lakor de pes i piblik, ki tou dimoun i kapab gete ki bann kondisyon. I enportan ki en pei osi, tou son bann lalwa i ase disponib. I enportan ki en pei i annan bann plan de zesyon pour son bann resours. E menm si i napa, i enportan ki i dir, gete, sa domenn, dan sa sekter, mon napa ase lenformasyon. Donk, i oke, me selman ou bezwen, byensir, travay pour ganny sa bann plan de zesyon ki pou osi disponib o piblik. Multi-Stakeholders Group pou prezant son rapor ver milye lannen prosen. Se demen bomaten ki Parti Lepep pou anrezistre anba son nouvo non, e sa pou fer li ofisyel pour li apel United Seychelles. Sa ti ganny anonse pandan kongre ekstraordiner yer, kot Parti Lepep in sanz son non pour aprezan vin United Seychelles. United Seychelles pe promouvwar en Sesel ini e en nasyon inifye. Sanzman non i parmi sanzman enportan e fondamantal ki sa parti i dir zot pe fer pour vin azour avek klima politik aktyel. Kongre ti fer pandan en lazournen e medya ti ganny lotorizasyon pour filmen zis son lafen. Kongre i konfirmen ki in adopte United Seychelles konman non mouvman e ki in osi Pros 300 manm sa parti, reprezantan diferan mouvman dan tou distrik atraver pei, ti partisip dan kongre ekstraordiner ki ti fer yer lazournen. Reprezantan diferan mouvman dan parti, notaman lazenes, veteran ek lig bann madanm. I nou koz sa sesyon ki bann delege ti adopte sanzman non, senbol e nouvo konstitisyon sa parti. I trwazyenm fwa dan listwar ki sa parti i sanz son non depi ki ti kree an 1964, sorti SPUP pour vin SPPF, Parti Lepep e la aprezan United Seychelles. Prezidan Parti Lepep, aprezan United Seychelles, Msye Vincent Meriton, i dir ki annan plizyer mwan depi ki demars in konmanse pour repozisyonn sa parti pour vin azour avek nouvo klima politik dan Sesel. Parti politik i bezwen reazir avek lanvironnman e sirkonstans ki pe operate ladan. Parti SPUP, SPPF ek Parti Lepep, sakenn bann non sa bann parti in zwe en rol dan en letap istorik spesifik e ozordi nou santi ki nou bezwen annan en renouvelman. I pa zis sanzman en non sa, i tou sanzman fason ki nou fer, sanzman bann valer ki ozordi nou pe met plis lanfaz lo la, e sanzman ki mannyer i annan plis sa louvertir, sa transparans lentern ki nou kapab anmenn devan. Sekreter Kominikasyon dan Parti Lepep, Sebastien Pillay, in lo son kote dir ki United Seychelles i annan tou en plan pour edik e sansibiliz pa zis zot siporter, me popilasyon an zeneral lo lobzektif, plan e vizyon parti. In osi met bokou lanfaz lo linite parmi popilasyon e lenportans enkilke sa valer patriyotizm ki tou desizyon e tou aksyon ki ganny pran, i ganny pran dan lentere Sesel. E annan lezot pozisyon ferm ki nou'n pran, kot nou'n koz lo mentenir, par egzanp, Losean Endyen konman en zonn lape. E asire ki lo nou bann zil, lo nou teritwar Sesel, a tou moman, nou napa okenn lafors etranzer ki baze laba. E si nou pa annan okenn fasilite, okenn form sipor ki pou ganny donnen, sa i a bezwen anba kontrol oubyen ganny fer par Sesel. E se sa ki mon krwar i bann pwen fondamantal. Lezot pwen fondamantal ki mon krwar i enportan nou soulinyen, se bann sanzman ki'n arive dan lafason ki enternelman nou fonksyonnen konman en parti. E sa bann sanzman entern pou enkli kreasyon diferan komite, notaman en komite etik ki son rol se pour asire ki annan en kod kondwit pour bann dirizan. In osi annan kreasyon en komite finans ek lenvestisman avek bi promouvwar plis latransparans. Sa komite etik ki nou'n met an plas, i enn bann komite ki reponn bokou legzizans e aspirasyon nou manm e popilasyon an zeneral. E anba sa striktir, i annan bann standar konportman tre o ki ganny mete pour sak bann manm ki dan bann pos dirizan dan pei. Mon krwar sa i enportan. En lot laspe se kestyon finansman, kestyon lenvestisman. Sa osi i annan en komite ki'n met an plas pour asire ki tou bann zafer finans, tou bann propriyete ki nou annan, tou bann devlopman propriyete, i kapab azour pour ki nou bann manm i kapab vwar, e an vi ki en dokiman piblik, i pou ganny anrezistre kot registrar pour ki keksoz i pas above board, parey Angle i dir, e i transparan. Se demen bomaten ki bann dirizan Parti Lepep pou rankontre avek Komisyon Eleksyon pour anrezistre parti anba nouvo non. Parti Lepep i dir ki in osi drafte en let ki pou ganny soumet avek Speaker Lasanble Nasyonal demen e ki pou eksplik pozisyon bann manm parti dan Lasanble. United Seychelles, i, si ou le, i succeed Parti Lepep e ki sa bann manm i reste manm Lasanble Nasyonal, akoz i annan en kantite kritik deor ki Lendi, trwa bann seat lo kote Parti Lepep pou vid. Sistenm repet laklas, en sant pour zanfan ki annan problenm konportman e serten pwen ki paran dan distrik Baie Ste Anne e Grand Anse Praslin ti rod leklersisman avek bann zofisye Minister Ledikasyon e Devlopman Resours Imen dan en rankont rezyonal ki ti fer resaman lo Praslin. Minister Ledikasyon i dir ki zot in resevwar bokou sizesyon, bann kontribisyon pozitiv, nouvo lide e kritik osi ki pou ed zot vwar keksoz dan diferan fason. Sa rankont ti fer anba tenm ledikasyon, en responsabilite partaze, fason pour avans devan, e sa ti en swivi rankont ki ti'n fer an Novanm lannen pase, avek bi adres serten konsern ki paran i annan vizavi ledikasyon zot zanfan. Prezan ti Minis pour Ledikasyon e Devlopman Resours Imen, Jeanne Siméon, Manm Lasanble Nasyonal pour distrik Baie Ste Anne, Churchill Gill, plizyer sekreter prensipal e o zofisye sorti dan Minister Ledikasyon e Resours Imen, paran e ansenyan. Mon krwar zot osi, zot realize, Minister Ledikasyon pa pe kapab fer tou sa ki annan pour fer avek ledikasyon zanfan li tousel. I bezwen lasistans, i bezwen sipor, i bezwen lankourazman bann kominote dan Sesel. Rol konsey lekol, performans etidyan dan legzanmen, ti serten pwen ki ti ganny aborde par bann entervenan. Si konsil la, i pa pe ede fer transformasyon pour improve performans zanfan, ki nou pou met sa bann platform la, nou pa pe achieve nanryen plis ki nou ti ete. Savedir nou bezwen toultan remind nou lekor, purpose of council se partaz sa responsabilite pli pre kominote vizavi tou bann diferan lenstans fer li marse, avek bi fer performans zanfan improve. Paran e lezot partisipan ti ganny sans poz kestyon bann entervenan lo konsern ki zot ti annan. Mon ti a zis kontan konnen ziska ki laklas ki manrmay i ganny drwa repete. Nou pa ankor finaliz polisi, me selman dan bann propozisyon ki nou'n met devan, i annan bann rezon. Tousala i pou depan lo bann rezon akoz nou pe propoz en repetisyon. An prensip, nou pe ankouraz plis repetisyon kan lo pli boner posib. Akoz manrmay, parey ou konnen, zot antre lekol 3 an 3 mwan, alors dan sa premye 2 an lakres, se la kot nou met plis lanfaz pour regarde si bann manrmay pa'n kapab akeri bann konpetans pour zot kapab repete a sa staz. Pli tar, i annan bann, selman nou pa pe tir posibilite pour annan repetisyon pli o. Par egzanp, si i annan en manrmay ki'n malad en gran peryod letan, la nou ankouraz bann, nou propoz bann repetisyon. Me selman, otan ki posib, i lo nivo petite enfance. Ti annan nou sant ki ti met nou bann zanfan, YRTC, pour kapab ed nou bann zanfan. Sa ti en sant ki ti ed nou bann zanfan dan bann letan pase. Gouvernman pe fer provizyon pour en sant, en custom built center pour sa bann manrmay ki pou fer Cap Ternay. Mon krwar zot in tande dan bann deba Lasanble osi in pase, Minis Larue in koz lo la pa tro lontan pase. Sa sant ki pou konmans konstri lannen prosenn e ki sipoze fini by 2020, 2021. Kot, ankor en fwa, nou pou annan de progranm ladan, progranm rezidansyel e progranm zournalye kot zanfan pou ale. Rol Minister Ledikasyon ladan se ofer sa progranm zournalye ki konpri son progranm curriculum. Tandis ki sosyal, i pran an kont son progranm reabilitasyon, son bann servis counselling e lezot servis sosyal ki zanfan i bezwen. Ti lokazyon pour minister met devan paran bann polisi ki zot anvizaze enplimante lannen prosenn, tel ki kontra sosyal ant zanfan avek lekol. En kantite travay in ganny fer, dokiman in ganny aprouve par Cabinet of Ministers, e la sa ki nou pe travay lo la se tou bann detay pour nou kapab enplimante lannen prosenn, e sa pou asir nou ki sak partener pe pran zot responsabilite kot i konsern ledikasyon bann zanfan. I a vin sa zanfan li menm, i a vin sa paran, e i a vin lekol ki osi zot annan zot responsabilite anver sa. Apre sa bann diskisyon, nou pe kategoriz bann pwen ki'n leve, e nou pe triy osi bann pwen ki spesifik pour serten lekol, akoz i annan bann keksoz ki vreman sorti an relasyon avek bann keksoz ki vreman adres sa lekol. E la i annan serten swivi ki nou bezwen fer a diferan nivo, swa avek gouvernman li menm, swa avek bann lezot minister, oubyen pour nou annan bann konsiltasyon pli pre avek serten lekol an partikilye. Sa rankont ti al plis ki 3 zerdtan e plizyer lezot pwen ti ganny aborde, tel ki sanzman liniform ki pa ankor ganny anonse ofisyelman, sitiasyon drenaz e loder sorti dan sistenm desarz e lespas kot lekol Grand Anse Primer, kriter pour etidyan kalifye pour legzanmen IGCSE, ki arive avek etidyan S4 ki'n fini fer zot bann evalyasyon, Ki aksyon pou pran avek paran ki zot zanfan i annan problenm konportman kot lekol e pa oule korpere avek lekol? PUC pe ankouraz tou dimoun pou tyek zot lenstalasyon elektrik tou le 2 an pou evite ki i annan bann aksidan parey dife. E PUC pe fer sa lapel apre ki rezilta lanket ki'n fer dan sa ka dife kot lizin Food Pro mwan pase i montre ki sa dife ti pran akoz defo dan lenstalasyon elektrik. Elektrik i en komodite enportan dan lavi, me si prekosyon pa ganny pran, i kapab vin en danze pour nou. Parey sa dife ki ti pran le 3 Oktob kot lizin Food Pro Union Ville, kot Lazans Servis Tenny Dife ek lapolis ti'n mobilize pour met sitiasyon anba kontrol. En lanket in fer pour determin lakoz sa dife. Konklizyon investigation sete posibilite ti annan tro bokou keksoz lo sa board e in fer ki in overload, in koz en dife. Lo son kote, Direkter Divizyon Elektrik kot PUC, Msye Ravin Sonasi, pe ankouraz konsomater pour konsilte PUC letan zot pe fer okenn sanzman dan zot enstalasyon elektrik, parey endike lo sa form ki zot ti sinyen letan PUC ti donn zot elektrik. Ler PUC pe vin fer ou teste wiring ou enstalasyon, i pe teste sa enn nouvo ki pe ganny fer. Me selman dan sa kondisyon, terms and conditions, i dir ou koumsa, si ou pe fer okenn amannman dan wiring, ou pe extend, ou pe azout, ou bezwen vin kot PUC. Pour PUC vini, mete par egzanp, ou pe azout de, trwa aircon. Laplipar dimoun zis ale zot azout aircon. Zot pa come back kot PUC, fer PUC konnen zot modifye zot enstalasyon e PUC pa okouran. Msye Sonasi pe osi demann tou dimoun pour fer sir ki bann materyo pour fer lenstalasyon elektrik ki zot pe aste i bon kalite e lo standar pour evit danze. Nou'n deza war, par egzanp, dan en soket, en 50 soket, fodre servi 2.5 copper. Me selman, ler ou get lo difil, vre i ekri 2.5, me selman ler ou konpar 2.5 avek 1.5, ou ale groser 1.5. Si 2.5 fodre sa, e si i dir ou copper, fodre really copper, it's not only the coating over it. Sa i en konsern ki bann elektrisyen in eksprimen. Msye Gilbert Désir i dir ki i fer sir ki i servi bon kalite materyo. Rezon mwan se mwan menm, akoz kliyan parler letan ou demann li en keksoz ki ou bezwen, i pa anmenn sa prodwi ki ou bezwen. Ki kapab arive si ou servi bann prodwi ki pa lo standar? Son dezavantaz ki pou annan, dizon 5 an, 10 an, son lifespan pou desann, konmsi son kalite pou desann. Bann dife i sofe, i kapab koz en dife pli tar. En lot konsern ki Direkter Divizyon Elektrik kot PUC in fer resorti, i kot dimoun pe servi en zanmi ki konpran en pe elektrisite, olye enn ki annan license wireman ouswa kontrakter pour fer zot travay, e ki apre zot fer en kontrakter sinyen san ki sa kontrakter i tyek sa travay. Msye Sonasi i dir, ler PUC i vin tyeke, i souvan annan bann problenm kot en defect notice i bezwen ganny donnen. Si en defect ki i still safe, me i kapab koz en problenm pli tar, alors la nou donn li en serten notice, en dirasyon letan pour zot kapab rektifye, apre nou pase dan 2, 3 zour. Me si i en defect ki vreman grav, i kapab koz en dife oubyen electric shock, la deswit nou donn en notice, nou dekonekte sa bann dimoun. Msye Sonasi i ankouraz tou dimoun pour fer bann lenspeksyon regilye dan zot batiman oubyen lakaz. Fer sir pour en dimoun pour i enspekte enstalasyon tou le 2 an, tou le 3 an, i enportan. Mont en kou dan plafon, get en pti kou bann difil mannyer pase, si i ankor safe. Portparol Lazans Servis Tenny Dife, Msye Madeleine, i osi donn serten konsey pour byennet bann konsomater. Redwir bann sans kot zot pe servi bann extension, kot zot menm parler met en adapter lo extension pour konekte diferan appliance lo la, lekipman, sa i osi bann risk ki kapab koz dife. Osi bann kalite extension ki vann dan laboutik ki pa neseser ki i bon pour nenport ki kalite servi ki nou kapab servi dan lakour. Pa tou extension ou kapab servi avek microwave, ou kapab servi avek en fan. So, en dimoun letan i pe al servi avek, i devret konnen, okouran e en pe vizilan lo ki zot pe konekte e ki mannyer zot pe servi en extension. Bann bon konsey ki si zot ganny pran o serye, i kapab protez lavi ek propriyete. 10 Iranyen in ganny arete Vandredi dan en ka lye avek lenportasyon drog ilegal. Se Biro ki lit kont drog, ANB, dan Departman Lapolis ki'n fer sa larestasyon, e zot in osi aret en enzenyer Seselwa son landmen, sa ti Sanmdi le 24 Novanm, touzour an koneksyon avek sa zafer lenportasyon drog ilegal. Sa biro e gard lakot Sesel ti entersepte en dav dan delo teritoryal Sesel avek sa 10 Iranyen abor, e sa ti Zedi le 22 Novanm, e zot in sezi en kargezon ki zot prezimen i eroin avek asis. Tou bann sispe Iranyen e sa sispe Seselwa pou pas ankour demen bomaten. Miss Deaf Mozambique, Eliza Filomena Munolin, i ranport tit Miss Deaf Africa 2018. Konkour labote Miss Deaf Africa ki ti fer kot ICCS yer swar, i donn bann fiy sourd loportinite pour promouvwar langaz siny dan zot kominote e osi ankouraz zot pour reste fyer zot lidantite malgre zot dezabilite. I fer premye fwa ki sa konkour labote i fer isi Sesel. An tou, nef kontestan sorti Madagaskar, Uganda, Zimbabwe, Malawi, Botswana, Namibia, Sid Afrik, Mozanbik, Madagaskar ek Sesel li menm, ti pe bataye pour ranport tit Miss Deaf Africa 2018. Sete Debra Dogley ki ti pe reprezant Sesel. Sa bann fiy ti ganny zize lo zot talan, kot la zot ti perform en morso ladans ki reprezant zot kiltir. Sef Egzekitif Miss Deaf Africa, Anita Gardner, i dir ki en difikilte ki zot ti'n rankontre lo konmansman ti kominikasyon. I annan nef kalite lalang siny la. E premye zour ki nou bezwen fer, e sa bann enterpret, nou'n ganny train dan sa domenn, ki mannyer pour ou anmas tou sa siny e vin avek enn ki komen, ki tou bann fiy nou aksepte, nou dir, ok, nou pou dir sa koumsa, sa koumsa. So sa ou fer li premye zour ler ou arive, i pran en kantite zefor, me selman nou'n kapab fer li. Bann kontestan ti osi parade dan zot lenz sware. Dezyenm prenses ti ranporte par kontestan nimero 8, Luzandre Van der Berg, ki en Sid Afriken. Swivi par kontestan nimero 3, Adeline, sorti Madagaskar. Adeline in osi ranport pri Miss Personalite e Miss Deaf Indian Ocean. Sa tit ti ant Madagaskar ek Sesel. Toultan in annan Miss Deaf Africa, me nou konnen La Réunion zanmen ganny sans partisipe. E toultan Sesel, nou ti anvi fer Miss Indian Ocean, me e kat pei ou pa kapab fer pageant. So, ler Sesel in ganny sa ownership, nou ki own Miss Deaf Africa prezan, nou dir, why not la nou profite. So, si nou ganny de pei, trwa pei, kat pei, nou pou still, toultan nou pou kapab fer Miss Deaf Indian Ocean. Contestant number 4, Mozambique. Tit Miss Deaf Africa 2018 in ranporte par Mozanbiken Elisa Filomena Munolin. Elisa in osi ranport tit Miss Photogenic. I ti ganny son kouronn avek Miss Deaf Africa 2017, Natasha Connor. Avek bokou lemosyon, atraver enterpret, Elisa i dir ki in pare pour desarz son responsabilite e in vreman apresye son letan isi Sesel. Premye fwa mon vin Sesel e mon vreman kontan pour sa semenn ki mon'n pas isi. Mon kontan zot pei, zot manze, sa bann lesanz ki nou'n fer antre kanmarad avek bann lezot kontestan. Kontan zot isi bokou menm. Mon anvi travay pour bann dimoun sourd, fer zot travay en pe plis, lobby pour zot, e elev zot dan sa sitiasyon ki zot ladan. Konman pri, Miss Deaf Africa 2018 in ranport 1000 ero ek en tiket avyon pour retourn Sesel. Vyolon i en lenstriman ki demann bokou konsantrasyon pour zwe, me fodre bann zenn i montre plis lentere pour zwe. Se vyolonis Charles Lesperance ki'n dir sa apre ki i ti donn en performans kot Café des Arts, Côte d'Or, yer swar, e sa se dan kad festival la. Lo Praslin, sa festival pou al pandan 3 zour e lo progranm i annan en varyete aktivite ki kouver tou form lar, tel ki poenm, sketch, kabare, spektak, lanmizik, moutya, parmi lezot. Sa i en morso ki trio Ton Charles e Aaron lo vyolon, akonpannyen par Innocent lo gitar, ti enterprete pour sa Vandredi swar kot Café des Arts, Côte d'Or. Zot performans ti senpleman tradisyonnel. Sirman en legzanp pour swiv akoz Msye Lesperance, en veteran aze 71 an, e i fer plis ki en senkantenn lannen depi ki i pe zwe vyolon. Ton Charles i dir in aprann lo li menm e in kapab e fyer pour pas sa leritaz avek en zenn mizisyen, Aaron Cushion. Toultan mon ti annan mon papa, mon papa ti zwe, mon tonton ti zwe. Be la prezan mon osi, mon dir be a, be mon osi mon eseye. Selman vyolon, i pa en lanmizik ki en zouzou, ki parey en diri dan en lasyet ek en pwason, ek kwiyer. Vyolon i serye li. Si ou mank li en pti naryen ditou, i pran tou met ou ater. Mwan sa lentere anndan mwan menm. Zis mwan, en zour mon'n leve bomaten, mon'n deside mon ti bat ek Ton Charles. En zour pe zwe lo stage. Deside mon'n ale, mon'n al kot li, mon'n war li. E menm ler mon'n konmans aprann, in montre mwan, ganny dekouraze tou. Be i annan plizyer lezot lenstriman lanmizik, akoz ou'n enterese avek vyolon? Wi, be akoz vyolon mon krwar zis Ton Charles ki pe zwe lo Praslin aktyelman la. Pi selman mon dir, mon a vin lo li en kou. Animasyon pour selebre festival la ti kontinyen dan lasware avek Ruben. Nou reste dan sa lanbyans festivite, sa fwa si en pe diferan. En festival avek bokou lanmizik, ladans e lalimyer. Sa ti en lokazyon pour kominote Endyen selebre lafet Diwali ki festival lalimyer. E sa ti fer kot Basin Naze, Roche Caiman. In vin aprezan en tradisyon pour bann Endyen ki pe viv Sesel pour selebre enn bann festival enportan dan zot kalandriye apele Diwali. Diwali i en lafet ki selebre par bann Endou dan diferan parti lemonn. I osi koni konman Festival Lalimyer ki ganny selebre tou le Novanm. Dapre lezann, sa i senboliz laviktwar lalimyer kont fernwar e kot en dimoun i sirmont bann move keksoz dan son lavi. Pandan sa festival, bann Endou i dekor zot lakaz, tanp, laboutik e lezot landrwa avek lalimyer. Sonas Pillay i en manm Konsey Endou Sesel. Diwali Festival, lalimyer lafet i apel. E keksoz ki pa bon, ki Bondye in touye, apre i vini, konmsi tou dimoun i kontan sa zour in ganny en bon viktri. Isi Sesel, Hindu Council of Seychelles, nou organizasyon Hindu community ansanm, nou fer ti selebrasyon, tou dimoun i konnen ki sa apel Diwali, tou sa bann culture vin ansanm. Nou montre sa bann marmay tou ki sa, konbyen pou fer, e vini montre nou culture pli byen ankor. Tou dimoun siport nou, e pa zis siport nou, zis vin partisipasyon, depi komansman, tou dimoun vin travay, ed nou pou aranz tou sa bann keksoz. E ki bann aktivite zot in fer pour selebre sa lazournen? Lenn sa zour nou leve gramaten, fer lapriyer, apre nou fer peta partou, apre nou al kot fanmir, nou anmenn gato, fanmir vin kot nou, tou keksoz i marse. Isi nou'n fini fer semenn pase, la nou fer tou dimoun i vin ansanm, nou montre sa bann cultural dance, apre nou fer sa bann peta pete, sa bann zafer. Sa levennman ti konmans avek alimen lalanp ki apel Diya Lamp par group bann madanm Endyen e osi en video lo fason sa festival i selebre Lenn. Sa lafet ti swiv par en spektak kiltirel fer par bann zanfan lorizin Endyen, kot ti fer en defile lanmod, diferan ladans e sante. Pour termin sa lannwit, zot ti partaz draze avek bann envite ki ti la. Se la ki nou bilten i terminen, annou vwar bann gran tit pour en dernyen fwa. Labank Devlopman e SeyCCAT pou zer sa 15 milyon dolar ki Sesel in gannyen anba progranm Blue Bonds pour bann proze soutenab dan sekter lekonomi ble. Parti Lepep i sanz son non pour aprezan apel United Seychelles. Parti osi annan en kod etik ki dir i etabli en standar konportman tre o ki tou dirizan sa parti sipoze swiv. Miss Deaf Mozambique, Eliza Filomena Munolini in ranport tit Miss Deaf Africa 2018. E lafreyer en sirplis dan prodiksyon petrol in fer pri sa komodite desann par 30% apre ki ti'n monte tou dernyerman. Vwala, se la ki nou bilten i terminen. Pour ou ki'n swiv, mersi. Ziska laprosenn fwa.